الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah subhatat tiri nutin wisan me kene me ini kita mengatakan ngaji anu mengubus mengaji kita ngaji nutin be subhatat tiri nutin lagi nutin be yang ekka hendak terjarahu kisah موضوعنا من الله يدعوست manusia ini belum dibalik ini موضوع tentang hayatul ard fil hisab kuinge manusia in lain balik teka selalu kiamat bang kuinge hat pilihan den dengan be bang segi bustanen bolak pilihan penenggian kau manusia mengangat hukum mengangat kehukumin bagi hukum Allah Subhanahu wa taala ini ubus kaifa yajibun nas fil mahsyar kuinge lesi bolak le bang segi bustan manusia in lain mengsinggih penenggirin mengsinggih mian pilihan den seketelu mikdar zamanul hasyar bangkuinge teggelan pe bistama manusia emelesi bulat mian ya si mian eleselo kiamat ubus esuno ini panas selo melihin teggelan beteme de horas lah Obama me 2 horas 3 horas dan tahun mian 30 tahun emen Allah tebesar nasinin mian sehingga mian hafal lesa manusia Malaysia lo kiamat le mengisin me kalan de ubus mian kanan sin me Indonesia pendak terjara kita bisa metode ubus tumaninatur rahman lil mu'minin me manusia tinan manusia magkakan sa Allah Subhanahu wa ta'ala bang ini sebesar Tuhan sisi esok tumian lagi si ngaraga si pilihan dale nagna kita ayat ardul hisab usne manusia intik pesne usne manusia usne bian pagi supat nin ene pinekellum ne balik bakas sabik bisa manamian mian pinekellum bangkuinge balik pinekellum Allah Subhanahu wa taala manusia bakas pemetein semana mian sabik tembi nus ku itu us na elum na sebalik elum na sebalik ko na pinekten bi ine bebo ulan Allah Subhanahu wa taala metek ulan man betaalangit saben mustamulanin us pesen pisi dele meme manusia metele us samian sampai elum na pego asbalik madam kubur de ubus pagpawas ba dalam kubur de elum nasiye subega na nyawane gana nyawane balik ubus ini nang isab Allah Subhanahu wa taala mian dene takna kelum balik amban malaikat ne yene pangsideyen wallahu alam subega wa si testebi mian ubus peg hirang balik malaikat mian ubus men nyawahi pegwa balik amban dene mian ene surle ubus pinesiram buat kemon nyawa kemon bareng tinen ene bekas mihilang Allah Subhanahu wa taala balik ne manyawanen pisi baran ne buat game sambi pegnan sinin nagkasuan na balik baran nuk senyawa elum na si balik antad dumen ne si lodunya sumegua si ardul hisab si ardul hisab dan buat benne si ardul mahsyar elum na selai si bulak ene penghisaban ene yan manusia ini pendekelum Allah Subhanahu wa taala atau sibulak pinne pagtipunan atau pemekuluman dibalik Allah Subhanahu wa taala tawag lesi ilawian ubus inutan nasinin pinne hayat ardul hisab kuinge bustan yene bulak paghisaban meli pemetekkan ne pemekuluman de Allah Subhanahu wa taala balik kene manusia bagas ninang nen atau manusia bagas ene penekkeso ane balik ko ene barana duk tamaret elum ne balik hayat ardul hisab bang kuing gustan ene bolak palihande
ubus mian kaulaman sinin ahaduhuma mian tagna bulakin sinin atau bulakin sinin ini بالإشارة علماء السنين أن الأرض التي يحاسب العبادة عليها هي أرض من فضة بيضاء. دمن نبيت بولك هنا بولك نوين دمن نك بولك متوين ساميان إتم نك من بيت نك بناني إني سين سمعوا إني والله سبحانه وتعالى بولك لي يني بين بولك أمبن فضة إني فضة سيلبر سيلبر كيف إني Bagaimana sih pila samen bustanen us colornen bayda pote tamanan pote abyad pote etin silver itu tapi atau pote dengan itu samen sebagai bustanen nurin bulakin us la jabala fiha wala bina gade pena punune etin data gade pete punune wala bina dugan nama building nilai gade gada keluman gada keluman samian datang gada keluman wala bihar wala nar gada nama ekitikan ekeboyan gada ni wala salabdu patag samen bolak ini so samen dume ko bolak mituidin so pinte bolak binte sara pinte wit bolak pote bolakin samen lai ko musta numian wala bina wala jabala fiha wala bina wala bihar wala nar wala asjar ini gada ya Gania bohe, gania tahik, gania luma, gania kekiwan, gania pun. Aten patak, aten daan ini. Mian ini anu ini datak tamanan pate gania ini. Aten begitu ni kemo camen gania ini. Masa pak alai hadamun. Gana le atinan pekbonoan. Gana le busla sok. Lain kemo manusia dupang nepet na samen semua gana kepekbono. Wah, suruh kada kepet bono. Pegar te bono era maletin bisi waktu ini. Kada te bono pulti pai bin me. Ini sudah pang meriki diki apa sangian. Kita kali sudah pak enunan. Kau jamaati ain sama kada te bono. Anta mungkin tapi kau tu bian inanu malaikat mini ubian lara ko tu kada bono tebi. Iya. Bang si bete bono me dababa me paitori me tairahin atau me lai me anu na. Kasari pikodim baklai. So itu gak ada mana tu apa ni? Gak ada kepebo siapa? Gak ada kepebo pis, gak ada kepebo ini. Pergi mian ubus, naga ada kepebo maksiat lain. Gak ada kepebo timbang. Walau asya Allah Taala alaiha, gak ada kepebo maksiat. Gak ada. Bis tu bangla pinta lain batang me, etin solusi batang me pinta sogan. Me batang me take drugs pergi anu tu ini. Habit ni bis tu, dia akan basta me kisi kupat jam tu. Nalai pun ite batang mepi nesep samia. Naga dia pega tebo mukaddarati. Ga tebo ini. Ga tebo bian esabuhin. Ga tebo hamarin. Ga tebo samia ga dia tatu sidunya larak malaikat coklat punya ga tebo. Nus etin ka ya le basiat ka kita dupang lai. Ubus sina sa melihim. Ire melihim etin kemon de manusia lebih kesua. Lela neren dene abai de maganak be sabian de dupang de petten de lai de begeso si ene bolak no bote mian ngagad ine ngagad etinen hukuman Allah Subhanahu wa taala bang sumian tipun de kemon sabian tipun mian lesi bolak mian ubus miqdar zamnul hasab sehingga tegelan ede tipun manusia ambil si bolak mian ubin sehingga tegelan saya kita keladar apa? Siul, sebalik. Saya kita keladar. Tipun le sebulak mian, seperti mian. Telepon apa Filipinasin, duk Saudi, duk mian China, duk Amerika, duk Europe, semua telepon. Seperti dembuai kemon. Dembuai bolak enggak dia. Dua bang Saudi haja, bang si Filipina saja, bang si MI haja ku itu, bang si M11 haja ku itu. Itu enggak ada abdu. Enggak. Dembuai ini dembuai sa magdipu bolakin sini. Lillahi al-wahid al-qahar wa huwa Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kada. Dibanding Amerika, si Rusia, si Asia, si gain. Dan buat sini, terus kuingge tegelan dan kali. Kini pun manusia aman milikanin, dok Arabin, dok kita ne Filipinohin, dok kita ne aman Europe sama kini pun.
300 tahun. Dumen tel oras, dumen tinen tel wello, dumen ello, dumen dan tahun. Sumegua innal wukuf yakunu miqdar. Ye peg tengke melihin, jadi peg tengke melihin, peg tipun melihin pagakat melihin. Dumen mungkin diki-diki waktu ini. Dumen diki-diki. Kita kagak bisa 200 tahun, Allah alam karena aku itu mereka umum manusia 200 tahun. Sampai 200 bisa 80 tahun petek 80 tahun sampai asal evin. So bang nepain 80 tahun asal iwan. Lepas nindan sampean kue asal kue amate di kana indan ku anak-anak mas. Dan sini tegelan pengenuhin 300 tahun. Kemudian galipnya. 300 tahun pagtipun yene manusia mian bahune. Yene hawa ekkahan manusia yang Allah Subhanahu bahune tipun mubin. Ini metu manusia dalam dunia ini. Dua pen malaikat ini so tinipun nasim malaikat ini. Dunia ini isi dalam dunia jahil. Yene manusia bekas ini dengan Allah Subhanahu wa taala. Ubus mian misike perik kesuk balik ko na jawaran tinipun samia tegelan den 300 tahun tini. Ubus dalam 300 tahun nian. Mian dei tegelan den tipun bahun tipun mian 300 tahun ubus manusia ngagad gania tekka bisara man Allah Subhanahu wa taala mandita langit tu gani am report am diawa tuju amban pite malaikat tuju Allah Subhanahu wa taala lain haja mokong nengger sami angkana etinen tuli gania kana pesindungan gani abdo ininum gani akinakan gana ini lain si dalam tertulis tahunnya lain dalam tertulis tahunnya sami kemudian galipnya 300 tahun ubus si dalam 300 tahun mian magteka sa amin ano yung ganat tikelano pala tasma'u illa hamsul aqdam lot tepet tikelano sa amin kana bisara man Allah Subhanahu wa ta'ala tekka mandiata nung kaya sa nabi bisara malaikatin binawa ene pisa Allah Subhanahu wa ta'ala magribur atau maku gana ini lot tepet tikele manusia ila samian yene tikele den amban tekangan pekkesin sa manusia petekka tekang hamsul aqdam pala tasma illa hamsul aqdam tekan betisnya petipun sanya lesi tegelan yene mian ene betipun mian tektipun nasalam talanu zaman kalau manusiain us kaifa yajibun nas fil mahsyar kuingge bustan pilihan den bustan peninggiran lain etine dumen bustan lesi anu si lesi mahsyar mian si dalam 300 pinne yaqib abdo hetin yaqib ini nenge selama-lama dumen dingko yaqib biasanya si yaqib dumen yajlis dumen hetin istilqa dumen anu yaqib kuingge pinne manusiain hetin nasinin nenge te bisa nasin dumen dingko dumen ganlengan dumen pali-ali dumen number 4 dumen pete ini semua nenge si dialem 300 tahun tegelan nenge sama manusia si 300 tahun umus waqaf al-khalaiq kull wahid minhum yanzuru ila as-sama setiap-tiap aman dia buat manusia nenge si dialem 300 tahun nenge terbahun garai galo mengan gapi ditingko gapi na maksiru so nenge manusia pete biko aku ribu nenge ku samira tu me 2 oras tu nale so ikem story si gua bisa ci sang ar ku ga gole usa pete bukut ku samia nenge lo metekan ko ko pai ne ko inge penenge kita lo tu tahun abdu si bisa hatu sa inge exercise me pakke or samia buksnero bang menenge ke kuhapan atu kindo lawa bangin me musi ko bita ko le singe kuenga betul kalau nak tu malik semalik bisa empat tu saya ingat exercise bawasak bola mekiran tu sih sedaru sekirin meeting kita tapi kita boleh aku pende wallah kita boleh asal dembobo Allah Subhanahu wa taala nangkan suihab hetiren suihab asal suih kita bingape mubin pandak oras tembi pandak oras tembi kita ini kumul kita binin mian aku hatu ni penagawain aman kita binasinin aku deh
mian bangumultin bibitin may 10 tahun kulang sa may 10 tahun may 20 tahun sa amin. Dua, so negitivi magminis-mimis. So negitivi ini istidad mo biso ang kitin mag-exercise. Mang sa ingge, iya kitivi mangkin makasandal. Yapit, tinan si bisalanan sin nenge, tenge kaya. Si dalam 300 tahun sa amin lesello ini sello yan. Dua kaberiting ko. Dua kaberiting ko asirul, gente wo me bisan Egypten bitu karang-karang gede te bote piring ko manggagana lumagan. Bisa me na me XRM TV, bisa na me Rider TV sa amin siya me lahat gana niya. Asal nengge terbaun. Iya naman Allah Subhanahu wa taala gana terbaun ini gana tihanang musal nak nengge ni kan salam ala masabi. Wa qabal khair kullu wahid minhum yanzuru ila sama. Ini terbaun. Menengge galib dimana gana terbaun sedih. Petiama saman begitu lama. Nengge petiama. Esi terbaun. Yanzuru ila sama. Mayam periata. Mayam periata. Wala yadri al-akh bi akhihi. Magtapi. So, magsigpit naman ang sigpit din ano na sila. Tino magteka. Kaswasya, magteka na sila sa sigpit naman ang sigpit. So, may ilin sigpitan sa oras mo yan. Dembuwa para dembuwa manusia. Terebahunan losa may periata. Marita langit. Ine. Ngayon kinauhan ni Abdo pong tinainan si Bihig na inailay. Ngiligridir sa amin. Kikitaon na bang sila yan. Bang anak niya bang ini. Ngayon kinauhan na sabihin na dembuwa matanin. May periata sa amin marita langit. Wala yadri, ya katawan mian bang sila sibihing gay ta usa na matanen te pihilang ni pinuwaken wa ko pendisikpit sa gay besar. Ini hawa sikpitin. Gay bisan syarapan ni samian gay ta usa na matanen man etinan mamam priyata samian tapaman we ko pin tako pesikpit ko. Tus kite mang sa gay usa te mang mian lusi mian sayis pagsikpitan. Mismo si pagsahapan na si dalam Masil Arab na bangkaw kasigpitan sa ano, nibudo ko sa iya. Paiwan mo ito, sa patapit ko na ko, nuklapi ko sa amin, kimukha niyo sa amin, pagsiligpit ko. Kaya magkasiyab do. Bago kasigpitan. Na nansinin, sinigpit na ko taman ng sigpit. Loko, tigete, kituhan mo, bang sinimigpit ko, lo si kitipit ng periata sa amin, lesi iya na sigpit. Awa, miyan, sigpit markalay. Wala yadri ahadun man yakub bijiwarihi. Wala yadri ahadun man yaqibu bijiwarihi. Ya kitahan. Bang sine sewe ne menengge sibihing nen sibukutan nen sa harapan nen sige kitahan na bang sine. Bisan do mismo anak ne sewe na andade ne betetuan ni sami anu pa ma magtapit ne gi kitahan ne pag sabda pagkaste usa ni mata nen tapayam ne ampat may periyatay. Si penengyan. Ubus la rajulun wala imra'atun. Den delel lagi berkhirat sorsnya. Soalnya ini kesuai. Ia terbuhin, nengge selamat dan buah-buah nengge serta main periata, main itu dan tujuh di atas langit samanya. Wala yadri al-akh bi akhihi wala al-walid bi waladihi wala al-um bi ibniha. Kullu insanin minhum mashghulun bima huwa fihi min al-azim al-ahwal. Gani. Kung ito bisrat bi dalam bisara si Lawian mian aswena sinin gape megano gape meg amban dinamban cuway meg anak mo tatawa meg elanda meg tawti anak ko sawadis gene maghati lang singe maghati ge maghati pege sabi ne losa tepet pinaman den periata samian losa ini be mian pinikir-pikirin bangsa inge ene kalapas ng barang-barang amban ini tekka bang pinetekka na Allah Subhanahu wa taala ini azabin tujuh. Tekka azabin tujuh ini bisa Allah Subhanahu wa taala. Tekka azabin tekka na makitaw talawin amban Allah Subhanahu wa taala nagain. Bisan andanu dahil di kau sila ni kau pitputa. Bisan anak nu dinaga ni kau pitu dayang dani kau pitu to geko anu poko kegian anu samia. Bisa elanu bisa andaru bisa metetu anu bisa seinu samia dari kapitu amma ina dulu nak ada aku tiada aku tahu inamban ni gitu metetu atan samia mereka nada samia. Dai, yom yang firu ini, pada saat disahkan yom yang firu maru bin akhi wa ummi wa kemud ne sampai ada, mengtekkan ini pada tekkat tuan ini kita talewin, inagad di samia bangine metekasi, nah tekka ikole lembas mem samia nama gene ketuhan wati anak lu si bingung si bilangan nun. Yati andano si kanawanan nun, si reluhan nun sampean minta tuan sampean. Tekka ini ko meguwas gana niya, kaya
paublong ngere ketuan mungtuan pegge dinahit ko ko basi ke gian pegge nane inasab samen dem buah ko ke basi eggas atau ko ke mana samen ge ketuan buine ke hati anakku usmanu andanu de tuan pung tiru samen sibing bang tek kan ene pede tek Allah subhanahu wa taala perkara itu wa kullu wahid minhum yufakkiru bima qad jaa bihi min al-isyan wa farrata bihi min at-ta'ati wan nisyan fal kullu yanzuru ila ma yanzilu bihi al-amr min as-sama'i min shaqawatin aw saqaa. Ini kadang-kadang ya manusia ini buat orang petiaga sa samian man ide man Allah man diata sama man langit bang ini penetek ke Allah subhanahu wa taala tujuhin duk tepikil nene si warasian mama bekale-kale mama samian duk mikil-mikil ne pegge tinala o bahuda dam sebne wege hati ne monoin lesi orasmian ne wege hati menengkewin les orasian ne wege hati magdalang siabuhin orasian ne wege hati megribahin si orasian ne butikile wege hati memonoin me si orasian ne wege hati ene megjirahin si orasian ne wege hati megbungkus-bungkus bang nabang tek na nabang pasarin gero anong bang pasar si orasian ne wege hati magtinggal sambahayagin magtinggal haji magtinggal pusin memenggi memusihin samian si orasian ne pikir ne aw na pinere si anu gap hati gap kepuasan gap kepuasan rasa bukoy ko samian ikung minum dan beliku mangan ini tinabit mangan uat binayo mangan samele lembiku kana kita aku membuahan mangan mar sampe no puas sorry te pikir ada iku bekas ngambus le sila nemitan ngambus amat tipu-tipu siapa bagi sungantan emdale inambus le siapa bagi siapa emay samya kaya nang usabdi te pikir na surasmian iku makasleng antaran den desaman selimitan dalam si masara disegali pengis mulai si selengkapan us mekete oleh dalam sini samia tadi kilo samia hati hati hapnya iku makas megdagang amban magaple magamban amban sembangan megdagang sabu beteke tes los periata samia idem pikilan ini depende pretek kasih kun Allah subhanahu wa taala sab pagdagang ko semui sab pegiribakun sab penengkeukun sab pagmasiat kun samian sab enggak kun bayang enggak kun puasa samia ini penaman ini wa kullu wahid minhum yafakkiru fima qad jaa bihi min al-asyan jadi terpikir terpikir nene umawut na si pikilan na behuna we pas hati gay hati habang basi hati si waktu yan so bang tupi pelesan na do dapat na itu bata-bata pagupin na magin nagpumagtuwat bang ano paglesan hati si dilempeg inumantuwa palilempeg mo katala hindi na mati gani amban limitan mo ito jumarang ini tambus atau agak rambus ini baris kata jam motor dan dalam kamera gabas ang bakat mati bupin busubuhat pakai bertobat bupin bertobat semua nuku bayi-bayi ini pilih pegang umur pun 20 tahun si waktu yang teruan ini butuh pikir ni hati-hati kita kamu katarat dia apa tu menggi magmasihati sana kan ubus wa farrata fihi min at-ta'ati wan nisyan kaya mo na bekas mga tinang nin bagi barat tujuh Allah subhanahu wa ta'ala so bagi barat ya sumay plano pe kan ropin dinulan ropin ne mobil dinulan raw bagi bata-bata may magsiya eka teketi megelian sepe bata-bata pero kita okay niya pero hasta mga pangbahay na makin na amsa saya si waktu yan nenggi aduh pikir-pikir ni doon nila sa amin pinbang kung nga magpaham sa amin bata-bata pupin ni magano ko pikir ni karena memperyata suwi pikir ni saya buti pikir ni kaya mo na kalakwan buti pikir ni bang tu sa lobong niya bis nusaing bis nato me ulama ini na sa amin ini bungot ng teman-teman dengan karim at tabi sa amin ara kama inang dagi ata kama sa amin enggak inang dagi tablig aman sa kapat iyo naman tablig aman limitin o tablig aman lalipurap tablig aman marawi tablig aman sa amin inang dagi hati sa amin pinala enggak kama dalam surga bang kunut kam ko kulampas aman dalam surga na bang anus bagi barat sa amin inang dagi aja manusia inang dagi sa amin ginagahan sa amin demikian mereka ulama ini hadisin ini Quran bagi bang tabligh mo pinayin may hadis type mo ino kamiya may tabligan na kamkara agagabahin na rin ilang daki gabahin na rin sa amin gagam kahakat kisa-kisa tubo din mga karap nagkakasan
Oke, mereka ulama bisaran Quran. Ini explain sahabat dia kan. Hadis sahabat. Iya, ini ulama gana ulama. Ada kuna. Surah itu pikir nih. Pikir nanti pet memperiata duk terpikir ini bisrainin. Kalakuan nem kami tagna etin yang taklif ni sampai tebon ni mata isi orang semua. Batang abdun batang pelayan. Semua ada dus. Larat dunia larat. Ada menjadi. Gila menjadi pendidikan sahabat. Mian ini fal kullu yanzuru ila ma yanzilu bihi min al-amri min as-amri as-sama' min shaqawatin aw sa'adah. Isi nagadat nen dua seorang manusiain nagat nen bang pinetek kare Allah subhanahu wa taala ini kalatanin duk apa yang sana. Ngene tempat kita makabakuit. Gene kita makabakuit tabut cellewien gene kita hinang puas na paghinangin angkan siku itu pad dia apa chance TV tinen kamangga mesikihin etin hapta parandin kita binisamian na luone bahibata ni kita bi hap lesaten di sumegua dan kita dengar kada ya kita Tuhan TV inde gutu seme pengaji dunya pe isi dia seme pok same nanu so pe genage ta no ren sumegua si istemitan de umur manusia yang itu atatu kana paatu pok seme wolum kana priada manol putawne. Ini saintis ilmu dalam dunia. Itu tidak. Liang nak itu manusia yang abutan apa isamen, orang berlesan mana ini. Tenang kita kita isamen berdalam. Gana orang putau. Gana orang putau manusia ini. Itu bang mati pintu harum mati pintu siapa sakit tu. Ania. Itu mereka putau betul putau ni berlesan ini. Ini ane. Pintu ni kok ni. Berlesan pintu kok ni isamen naga. Ni kita ni yang. Gana tepian. Nia dengan kai ini dong sebenarnya lumayan dapat bang. Dan sanggali, nah tebat wajib yang dari pedidakan ni, pedidakan itu besar ni. Sebab itu berhatu, dia bersama sebagai dengan kai, bok. Terus, mata memang kai. Atau tu tolong tahun boleh. Dengan kulis sanggali kematian. Pinu kulis sanggali, bintangan TV. Dulu bintu wahai manusia ini. Mati mati. Sesuai pintu si umur pengerja dunia ku itu, si istimewa saintisin liang manusia ku itu mau 20 tahun mulai. Dia mau 20 tahun, seletnya. Sesuai ye tenute umulin netinen ko berseratan bi Allah Subhanahu wa taala mengenai. Sesuai istimewa pintu pengerja dunia ini samian sih. Nunggu senute anak asal ada kala sarta pengerja saintis di dunia. Samian. Enggak dia, kita umur manusia. Nagan gay kita biano sudah dengan TV etin mengomotohin dengan TV magmasiatin dengan TV megine menghinang menghinang haramin dah hinang TV mian haramin hinalal dah halalin hinara mo TV samian sumegua etinen bang pangandakan Tuhan hinang TV bang pangandakan Tuhan etinen asal domen kita pinain ngakan cuma aku ubus 40 tahun 50 tahun dah. Kita juga kita hanti bang sumian. Pinetek kakimiti. Bang elau kiamatin etinen gay kita hanti kiamat terbesar tewinin gay. Gay kita hanti bang sumian. Sumegua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam besar dalam besar sikit ada terbesar tewin. Mian ana pinni wasaha kahati. Aku pinni elau kiamatin ko irin kan. Etengga ini suruh elau kiamat tinggal dia. Gak dia sedih. Puas amban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak dia sedih pretek ka ini pretek kan elau kiamat ni. Sudah agad tibien. Dah agad tibien ke pakai Tuhan tiang sallallahu alam. Sudah gua idza mata al-abdu qamat qiyamatu bang manusia in mati pretek kan si elau kiamat. Sudah pagluat Tuhan tiang. Sige. Ini kiamat kamati. Bang ne parusen mati petek kan si elo ini kiamat nin. So bang kiamat ini tibisrat ini kyo pagjag dunia na okay kita hanti buat alam. So tapit ne. Gene kita. So kita hanti mo so bang mas pesong kita metepit ini bang kiamat kamati manusia. Kamati manusia sa kita hanti mo sumia kimi dito ini. Manusia lu lengan balat ne. Namu masih paglisano. Ini bang kimi kasilat ne. Lesan ini biro takjib samen mati sa. Kana ini. Nen geke hangkan geke tahan tibong sumian. Yene real kiamatin petek kaduk bang sumisat ene
mian kiamat kemete benetek ka segiti biasa betipit panaman gitu hal timung sulia. Sebenarnya kan dah kita ngasih pinai pergi basat pergi basu pinai makin aku magsamayang makin nerengan ku magribahin makin nerengan ku magmukhadaratin mag sabuhin lang soan aku mian bahi-bahi dah kita bakasa saya saya umus mian ini benetek ka akharantin manusiain abot silaw kiamat samen kahalang manusiain mian samen bustan palihanen dumen luma gana luma abdu gada na hotel, gada na masjid, gada na puno, gada na buhay penginuman, pemendihan bisa sehingga panas no, mian sumegua pantag ini datak tamanan datak manusiain lai gana pesindungan, lai dia tak bolak mian gada itinin ini gada elik amman dia tak sama mendatalak. Ubus tagilah ini. Gania mian ini binin gania lai mian sapio gania dinding ay gania turung ini etinen amban dia tayo nabdo pinasin yakipunas na manusia nasin nenge men periata dia tak langit jadi wala sina langit berita langit samian yang mendiata kata sesuai dumen ipite dunjain dumen ne metu sidunyain duk lengiti ya dumen ne metu sidunyain umus ta sidunyain kusa sesuai ini nang isa Allah Subhanahu wa taala ko iti besratan di sedih lahat napon nanian Allah Subhanahu wa taala ngehinang bulak petele palihanin so dumen ne bulak metuhin magsakit niya itim niya piat niya sa amin pote-pote kay sesuai dang buat pin ardon payda ene bulak pote, kue ene pedamian, kue silbermian, mustang kolorne. Itu burak. Saya hinang Allah Subhanahu Wa Taala, pergi Allah Subhanahu Wa Taala, ngihinang, itu enggak, dia megluug. Bisa aja pedi ikaw sabihin, mustang bulak, pedi ikaw sabihin, isalingitin pedi, agak dia, bisa Allah Subhanahu Wa Taala. Si ikaw sabihin. Us pergi lain lain selawin, ini sa amban dia tain abdu. Kita sama dia tain, me enuten, na metuyan do langit. Langit abdo. Umus pegani ala langit, ini elet langit do kita manusia ale. Ini elet abdo. Piu ko ini me elet na malik. Eletan ini elew. Isa elew yan. Ini elew yan. Elew la irusa. Elew la irusa miyan. Wala silang sinin, di ba binisrahin etinen sangin. Bangko bang sangin, na ko kaya ine. Hagot ab doy bisan sa ingi. Pamanti bito sa latinin bisan do sa ingi waktu kapanas de. Bang sangin yan asal masih kyo tigas may bisan ngekap sa iyan. Bisan naging airconan. Atin masih bangga na silang elo masih pikulang nunen. Nanan si inin dumen binisrahin lai pagbisrahin sangin. Suwi elo binisrahin sangin. Elo salamat. Sidatul har wa dhil. Lai si enuyen, lai si waktuyen binisarabang ko inge panasan elewin si tumanu sa nenge pariata. Nenge pede o elew pe men pariata pis elewin sa manusia. Ada sedih. Ubus bang si waktuyen mitipon na ubus na abdu. Silam pinay silam 300 tahun pagtipunin tipon ni samian mayam ni manusia periata sakit tipon ni kemon ubus malaikatin duk miana manusia ini me manusia elum na balik elum pagi satu pagi elum balik silul elum na balik duk kemon lahat amman di atas langit kemon makhluk kira Allah Subhanahu Wa Taala elum na nusa balik may pagkamalikatan dia talangitan pinakelum na balik Allah Subhanahu Wa Taala ubus niyan sampai malaikat yene niya malaikat walo terebehurin dinaku Allah Subhanahu Wa Taala sedia malaikat 4 le terebehurin sinin yene mo yene aras palihan Allah Subhanahu Wa Taala situ yen bagas pinapatin Allah Subhanahu Wa Taala kemon usu utagus pag elum manusia ini us elum manusia demikian elum na rusa balik kemon
makhluk di atas langit yang pendikelum ne. Wallahu subhanahu wa ta'ala sayin ubus mian elum ne balik. Ubus apa di atas langit elum ne balik. Dia tak bolakin elum ne balik ke manusiain. Ubus la ini dewa ini manusiain dan berserat yang mereka sudah manusia ini kita manusiain. La ini dia tak men dan periata dewa el wabdu. Lesi si waktu yan si Allah kiamat lesi ene si Allah pagbistamian apagagad-mian ubus mian pektek kalai petek kan si manusia ene inkelekakin batang ino we sabi ne patapit tapit tamanan tapit si Allah si waktu yan Allah penia bersike panasan penia sisi batang menginumi. Demikian kita tu mian si dukia mo kita. Bisan pesaing ge keu tu te bangkeo mian panasan asal kaban men buat ge ko makai pagi anu dem ke long tem. Ge bisan ge makite mangan ge hap tinelang kinagain sewaktu kita lek anu lekap. So bang buhay terus. Siap tu ya. Manusia yang kepanasan tabanan panasan batang minum, batang minum, batang minum, na awe subagu apen lai, si waktu yang bisa batang minum, gak ne pendia boy, kue tibis sarami ang garat ay minuman delu suatu, batang minum, lesi bolak mian, gak na boy na mubin, gak na tehik ne, gak na kayu ne, gak na dia mian puno ne, gak na dia luma ne. Nubus waktu yan batang minum manusiain. Batang minum. Way batang minum pagi sabab min sinatil atas. Ini bagi ini pedek kana sini samian ini ke utay deh ke kelekakin. Kelekakin samian pagi sabab ini mian way lekakan. Sabab pedek kasi siya ini ke sikpit tamanan sikpit manusiain sa oras mian ubus penia lekakin. Si 7 manusia batang minum. Ubus puas amban yene kesikpitan siya ziham wa shiddatu harru syams wa shiddat الشمس حر الشمس وضيق الباس do asal patanam asal patet ke siya yene paras lewin siya sa seorang gana inum, gana meke inum manusia mian, pegi gana bohe, ini mepegua amban se pega se meke inum abdo, somot, pam tebi aks, embes kita batang menginumin, gania pagdapatan gania bohe inum, abdo, pegi gana bohe. Pegua gara buat hidung teh coba ini pegua kita amban kita pegua amban kita somotin embes batang minum kita rasat di mana kita mikir coba pegua amban kita ini buat amban depan kesannya ya ini hawa pedinen ini hawa pedes nesanya ubus pegua somotin amban kita di mana kita mikir kita batang embes kita batang minum supaya kita mikir kali ya supaya sinongot pegua somotin amban kita nesanya ubus nagsege pegua songotin pegi bang pinte dan buah songotin siru dan buah songot meke dusta dusta ada sih pinte bagi dang kita misalnya sumegua pinte ni songot melisi enole songot ene me amel ile nengi samen si ene si arasat ene si bolak benole ubus pegua songotin ga meke inum sumegua pegua songot manusiain ini tafal arak ala wajhil ard hatta ya'lu ala labdan. Pegua songot manusia si orasian kemon sampai pinemetak detak bulak penengyan dan sampai litep sewa pengot songot. Da rusta tebinin kagat tebin sallallahu alaihi. Yene hawa perkala si orasi hawa sigpitan. Pegua songot amban manusia in pegua amban manusia songotin. Sampai metak pis bulak penenghan dan sampai litep siya sungot ini sungot manusia niyan. Sungot niyan gamit inom ini hawa panasnin. Ubus wa ya'ummul ibad sampai kemon manusia niyan. Kemon manusia meliman litep yo sungot.
lite po isongot si ene ni hawa panas nen duk hawa teggel nen ngagad kita duk ini yen hawa panas elewin petek ke si manusia mian pegu ambani songotin bang metilum gak gitu bekesabgan ako isoras mian lite manusia imo isongot si orasien mian sabab ene panas nen wa yaumul ibad ala qadri manazilihim allati litep o songot manusiain si orasien pegasabgan niya bubuhay inum de sumegua ine pegua amban siya songotin miandumen mekiinum ubus sampai litep siya o songot de kemon manusia meli mepesi mapa hadir meli si ene penekelum Allah subhanahu wa ta'ala manusia ni kemon si orasien ubus sarta mian litep siya songot de bang epen manusia mangga niya yene abdu meme inum iye melesi orasien selok ya wala sel niya nan sin mekinum abdu sine mekinum engkali sine mangga mekepen mali pyongko mekinum ya ibadat manusia mekinum engale kakan gali te somot yene ka insyaallah yene manusia nuhut pangandagan Allah subhanahu wa ta'ala gapin ne tengguhan ne mangkin ne ku bagsambahayang bang suwene ku 20 tahun mangkin ne pinerehengan ku pagdagang ku mukhadaratin bang suwene ku 20 tahun ga misara pin ne mangkin ne dehengan ku magribahin bang suwene ku pin ne sung mate mangkin ne dehengan ku mepitay bang suwene ku sung mate mangkin ne dehengan ku ga misara sen sumegwa si waktu ya inakano ke wala malin si waktu ay nakano ke imamanin si waktu ay nakano kitabligan na magsambayang iti sando etin semek rin sa amin ine ng bahayang bain pet pakalipay ga nang gunang gusamya ine manusia in ga bali les erosia ga lamut sumegwa binisrahin ng sinin ala hasab ene bian pinayaman kita Allah subhanahu wa ta'ala si orasien bang kuhingi ambal timito si dunyay etin ng sinin yesa pinayaman Tuhanin amalkan nahangkan ne yene maman me pina dal nume ano sa tepikil nene tepikil nene yene pegdupangan ne metuin mayama niya sa amin bang ine betek kamandiatain pegduk tepikil nene ene men pinne tumbas magribakon yene men pinne tumbas penengkewkon yene men pinne tumbas bang ine pinetek kasi ako ene mian pegdagang ko drugs anuin bang ine tumbas pinetek kasi ako mian mapati ko bang ine tumbas pinetek kasi ako ngek ko magsambayang bang ngek ko magpuwas ngek ko magzakat den pikilan ne bang den pikilan si waktu mian sunago pang manusia magsambayang pang manusia magpuwase pang manusia magbasa Quran magpangaji sa mian itinansin pinayaman Allah subhanahu wa ta'ala siya lawiyan us ine nagna pinayaman Allah subhanahu wa ta'ala ilandungan Allah subhanahu wa ta'ala siya lawiyan niya itu parkala daran tayo bisarati ni manusia nan nesirangkan peguwa itu parkala ini sina kami kesebutin dane pito isip dembuah hajam banian pito amalan tainang tayo si dunya tahu tu si parkala tu si lawinin etinen ilandungan kita wa Allah subhanahu wa ta'ala duk landung etinen wa Allah subhanahu wa ta'ala dek Allah subhanahu wa ta'ala edu inaligan kita amban elaw ene si pemaman tadi sinakam mengungin daran te bisarate bilikun bigjoyan ne bi daran te bisarate bi bang sine dembua dane itu le so dembua hajam badine dembua hajam ban tu le piung Omar bang teseb nukduk te peseb te wali kinuli Imam Mahdi. Okay nga daw kita magnabuha. Ko inin te do te bikemon. Kaysa manusia ilindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede na ba magano ko sabi niyo? Ilindungan Allah subhanahu wa ta'ala taabot silaw iyan ene say bagsati bidin hetinan. Wallahu subhanahu wa ta'ala magduwasin yene manusia ene ko pining sa Umar niya imamun adil. Sino imam adil? Pining sa Umar lay bahasa Arab. Tepi-tepi siya kan. Yung kumbok bang hinit imam adilin nekura yung kubas nekura si Fox yung duduk terutin kung hindi doon tibikemo nekura etinen nekura adil nekura bente
penuhutan bentel manusia penuhutan. Ini nekura yang dasar ini cuma haja gubernur atau mayor. Walhasil kita bilang sini maka asal kita menjadi barangay kapten mayor sambian gubernur. Bang etinut abang pinte biaji inut mi bahasa nekura mikir seksual. So bakas niya inlay tayo siya kung bisara bakas mo le ko ton inuin melay me nekura marmalan pinku ka pinku demuan ka nekura pinne ka tuan pinne bang nekura pinne ku itu iye tedde ni sarahin da ka pinne pun mengakarim nekura. Wallahu alam si bisaran sa ako nekura iye. Pehje ko siya. Nekura pinne pun ngakarim ku itu na kakak. Dumeng ngakal sumegua inheti politiksin baskan si box. Niya taripan politik mengaku salo. Mengaku salo yan makasna misara asal tao te tax English ismen si kami samian. Politik tenheti kun pene politician pene binisaranan pene menggame tohin binisara bukan pene ko do pene ator betohin. Niheti ko si bisa pa heti politics. Inan ini pinag-ano mingin. Wallahu alam, dagarakan bang sa imutok yung manginig. Magtauhan yan dupang. Kung ato na magmagsiyan na siya. Naanta na siya. Walhasil. Bang, pinta na kuraadil. Bang ina siya pinta siya. Umar pinta, asirul. Na makasasay, kita kita menjadi barangay. Pinta siya ini na kurain, pasti barangay. Ubus, manggakit yung may mayor. Manggakit yung may gobernador, manggakit yung may kongres samihan. Bang presidente na kain na yete ko mamigay siya. Na kita po ba siya kemon? So kita po sa kemon, may congress, may governor, may ini may presidentin, may mayor, may barangay captain. Sampai pete sa konsehal. So may ga doon sa iyan repan meron dams, nekura adilin. Nekura adilin. Lamu bisa bangasal bentel siya na okay salamu sa bisariya. Makanya siya may nekura telemat makasari bang bentel. Sumegua bang bisan siya nekura bang bentel datu hutte di mana nekura agi samia. Datu hutte bisan sumegua sine bisa hetinan nekura iyan penuhutan tebi dalam keuman samiaan hapek boonen sikitahin bi agama pipituanan sikitahin ben nakmono pagi ano samian suben wek nak pipita baru samian tienen bisan gidi bintero men me barangay me mayor me gobernador kan samian sumegua sinisina ada muaman kitri me kepitua penuhutan samian dem besite dem mutabi dihitung dem buam benar amban makasari lampu dem bele ubus okay bisa masal to pen bisrepit imamun adil penuhutan pete ne kurang sata duksie barangay pekeo mayor pekeo gobernador ke udah pehap enu samian nasa sini sumegua bisan ke barangay bisan ke mayor samian pengupama sedih terebahun naga lagu nan si besar ini oke bang selodun siya nakurain siya nakura sagana ano dalam siya nakurain siya gobernorin siya barangay siya konsehalin siya kongresin siya kemon siya sumegua bang selodunnya so bang bilisan na si Allah si Allah sa akhirat da salamat dan si inin bang gihapag boren so bang hapag boren sa inin bisan sa siya nakurain pesuno sige so apply ti malik insyaallah bang diberi sa kita menjadi nakura dams sumusumud de bangge pa kita imate ko kita bihatinan tesulat sikite wa Allah subhanahu wa taala kete dekurain pe ku tebi bang peng kita bitehinang wa Allah subhanahu wa taala dekura dam lahat di bang pendekura adil sudah gua bang kita bitehinang dekura dum dekura adil da ani kita pe ku bisna kita benjeri dekura ambat ne pege hatinan mas'ul negara guna samia hab kita bi magsambayan ni kita sa duit sine pesnui tawut si elu no mar na si pegua ne bang hinang tembitu selo kam selo dun samian sedi ambat pagsembahyang tebi hapek bo tebi majraten bi hapek bo tebi demlaten mi samian ine tawut selo yen ga kiti bilang nan sinin ilendungan ineligan wallahu subhanahu wa taala amban ine amban lewian panasiya si kedua sinakam me sama kita imbi pem gosap si kedua hinang tebi insyaallah hinang tebi peku tebi kokote hitingge kita pinapati mangete ru tebi bisa sabite me teman me konsehal barangga atau konsehal yo sube insyaallah sumut de ne dembu amaka magplano menjadi batang nekura ko pente me kam samian sumut de hinang nekura asal ame pa pun be nekura ten because sabi na ini jadi Tuhan
Ini ya sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh. Ini bisa Tuhan. Daran tibsrati piyamen daran kawan angin tibsrati amas tibsrati ini. Daran tibsrati. Kesa ini dia. Sini memang gurung si Malik yung. Kesa nekura mian, nekura dalam lahat, dalam masjid, penuhutan dalam tuman sa amin ha pagbuon ni rakyat. Nalu sikit na ako kadagaraw. Nalu sikit ko ito. Pite na pinte si nekurate. Walau so mikian aja kami ada saben. So sempat inuin, sempat me bahasa inuin ini be, ma'ruf. Gano ya. Pi municipal si limita si bisalani. Pito kita kasi minakan sa amin. Kalau sa tiket tembi magbono si tiputi. Magbono si tubura. Magbono si limita, magbono sabi ini. Bang manusia ina dugay megbono tandaan ng ganiya atin haplay pag naguray. So eren tandaan ng megbono pero sa pagkitanda ganiya kung gana guna pag naguray sa amin. Betul bisa sih asal enu tenete enu pulas tene gimana kewa bang manusia in megbono lahatin megbono esa tandaan sa gana hap sa gana hap ni. Pagi bang hap pag naguray hap ali kana sulot anu. Dumen ke sini be emelu sa dabaw si Duterte ke. Dumen ke dar public din Pilipinas. Ayan bisa dite Christian sa amin. Gana kemon aro dem lahat kanya ko enu lahat ka sabi ni. Dumen hapig dana kita amrahat niya na hapig enu ni. Hapig pagbonin. Gana nagbono may kasayan. Gana magbono wala lahat sa iya. Be istoryahin kala si ano wallahi ano magdog mangire ke. Sige po istoryahin magtato pinakipis mo na ano ng Pilipinas sa Davao kaya sino kayo inulit napaghihapag mo ulit takitawahan napagalaw sikit mangis sa kaya nagpano abubang provincialit mismo nalang barangay na diki-diki magtindakan nagpono pati kasabi kahapag nagkuray nasuigyan na meron trigger sa ilo si kitawahan kaya wano nga kita gana inakahan tandaan na sa kahapag mo ano sa amin? Nasubay sumusumod kung si Cyril bisan ano sa amin, kung batang paano si Cyril si Tanambakan, kung was barangay captain, atau si Baas, atau si Abdo si pagkuhan ni May, amay airwaje sa atin sikit, atau ako, kung balis kayo menjadi barangay captain ko ito konsyal, na kung ano ko pinte, may ano sa pesibanong bigo, bang kung ano, kung GPMAD sa amin, ubus menjadi menepur ako, na pinakas na tipisarano ini kagihalo sa amin, so okay ne. Dekura kita bisa lalu sudah apply tebin bang kepada dekura tebin 2 tahun 3 tahun bugado. Sudah pikir tebin harap tebin. 300 tahun kita bineng gehaja. Sedih penarkai sedih pengilam sur enuin. Berarti ngagat haja kita bile. Pahang ada pun. Ini sudah hinang tebin insyaallah. Bang kini biti hinang dekura hati dan bang pin makhab dalam kawan tebin. Si kedua ini bebiung bekona bangka. Hinang tebin itu na ambalian tu seluruhnya. Sedih aman pagsambayang tebin. Sedih aman pagaji TV, sedih aman pag mian proyek TV yang sedih. Abot pitu parkala, pitu hinangan, pitu amalan tamian pini Muhammad sallallahu alaihi wasallam mian bang abot mati manusia in liga ni wallahu subhanahu wa taala. Les elwe panasinin taabot ni pin kana elig los eligin aras Allah subhanahu wa taala. Si Isa punin siya mamay imamun natin. Sini kan bebesu mepenu siapa pioko kejinabe sini gali ini magsadaka sehingga pagsadakahin ini manusia magsadaka mian dire pebalik balik sinekret dan buah amal etinin bangkyo magsadaka ngurung si Allah subhanahu wa ta'ala kan Allah subhanahu wa ta'ala Gay binalik-balik pinain pagyaji nabil ekka sin na samian i magsalat ka duk pinain ekka keksinglitan na jasanya atau si silu samin ekka sinne atau si poksong mole ekka sinne magsakatinin sige pagsakatan ni bang milisal hati mi sa mituso ang parang zakat delo sa ko si Abdo bang say do na kam gugar gunane gara gunane si Allah subhanahu wa ta'ala sumewa mag-amal gitibi inekar Allah subhanahu wa ta'ala. Pesuno, buhat magsarkay mo yung mga nasintim. Pinikalam ini. Ano siya ba sa magjikip Diyos na? Sartain mo yun.
Megzikir, itu megzikir ngesep. Tujuh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pinakaian atau pinakalampung na hinang. Dimana kami kuat tengke, kami enuan, petotan ng bayan. Ngesep tujuh Allah Subhanahu Wa Taala. Sinendang-dendangan niya sampai metak buhay matanin. Kalau pengesep na tujuh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pinakalampung na hinang maring. Niya kaya lampung kita misal Allah wa subhanallah alhamdulillah samen lagi. Na subang niya isa pang upaway sa pinta ko pa sa maikli. Makin na yung ngwa tasbih na yan magkayan. Tasbih na bimedya. Mahunit yan. Goka. Bine subhanallah wang tusin. So bang uran dalam pitus pagbuhari ni nakanasik. Makin siya magkisip tasbih bang samen bukan sa kita doon na bukan sa kising lita. Bang lu na sa dalam rumah sama ini kawai sugar dalam rumah. Ini solitarian sugar sama ni. Aku na sumegua dendang-dendangan manusia tepikirnya Allah Subhanahu Wa Taala nangis metak buhay matanya. Kita lawan itu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu na tabut celok kiamat. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala celok kiamat saban hinang itu pinakalampung na hinang. Data azib kita bila mengadlengan. Gaya buat si behet tapi magzikir. Ngesep tujuh Allah Subhanahu Wa Taala sa mikir gaya buat. Gaya magpanangkit doon magkay. Saban iyan manginang tabi yan. Abot si Allah kiamat. Gaya lepas Allah Subhanahu Wa Taala yan sikit tabi. Ini si Ilawiyan inaligan kita Allah Subhanahu Wa Taala. Inaligan kita Allah Subhanahu Wa Taala Ilawiyan ini panas tamanan panas lagi nekelitet kemon manusia. Yatin si songot si okay panas len saban inang tabi sa yan. Naligan kita Allah Subhanahu Wa Taala. Ini penia dan buat malik si Mikael Allah inang tabi. Tetap pengertian si masjid. Dia kasih umusga kehinang masjid. Dah kena usah. Dia leo. Piti magkasa. Ini bisa yan. Kehinang masjid. Pagkapindalahin anak aku. Piti ni ko asibahan tinu ko itulay. Bang niya pwede kasi bata-bata pikas. Enute ni ko barat ni ko tulay. Siya. Mengupama saya. Dia mengupama saya. Ini amal sahaja amal dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang buat asal pamayaman Tuhan Allah. Wallahu Subhanahu Wa Taala ipun na sini kay Allah. Bang sini makapasa sa oras niya. Testing ini sikit. Jihadun nafs. Jihadun nafs. Iyo din deh sa ilinganan kaway dente. Ko pa siya maramiya. Ustendele ini. Dhatu mansabin wa jamalin. Dendele rumenden de pinte me tebi amian me burika sumegwa dende milyonaryo sambat-sambat ya kanit dende asal ini hap tamanan hap tubuan dan gay pinaluwa sana sumay nembu haja oras mian be kabayaan na lamian expose saben si us magtos saben lang dende gay tabasta dumenden de me etinen de anu dende dumenden de me paltik dumenden de pinte me iulu sime kinuan saben si be juga so den de hab bentuk nenduk den daya duk hab tuan oras ni hajje keute inu de pegi asal suerte anda de sisiru hab nella pedes lu pitu de keuta wa tungi tingi aku yan pitu itu saya aku na pensiru na ke kentarara den de besilang dambul ka na pensiru na suerte ni piringana ga pena maka anu ka pensiru de ini yang testing saya, maka besar si dams, ini hab Allah aku beritahu aku Subhanahu Wa Taala ya, iu na papangkara sana yang ada dia, maka besar yang dams, ini dams, kau banding saya nule besi malik nego sampai 7, pamanti ni kau berante bisa ini bang tahinang tebian kau banding saya marbian, men hadisin besar yang awal bang tahinang alai pinne, pakala inni akhaf Allah, tabut silau kamat ilendungan ni sebab Allah Subhanahu Wa Taala, bang makapasi. Nah, so bang pin na anak kulang pepito pito na bang kasi kung sigibot si haje pito paran ko pito kiyo kulang pito wiya kulang piya bata-bata pag pin sana kulang pina so paman TV hetinen iyan amban hinang TV hetinen ilandungan wallahu so sedina amban pide yan ini sedina amban ibata te sidi ibarat te sedihin elem tulay iyan asal sumetet kiti magtagamas ilawini dumen penar ka ining ma ini awasig pitin manusia in peru asangotan ang bambaran ni hawalektak nin
Gak niya boy painom, kapel niya boy painom. So pegwa sungutin sampai nakilitip ka o sungutin sa amin na mapasta. So waktu yan, bangga niya ngil dengan kita bi. Ini sa inapastan. Bangga na sa bahaya. Bangga na ibarat ni pagzikir ti bi Allah subhanahu wa ta'ala. Bangga niya sa nagkate bi. Bangga niya ay tinapang-isip ti Tuhan pag ini. Sumagwa oras din bi tap uus ne na murah-murahan bang pain supaya bisa balik sa ano yun sa mana ano subject din bi na murah-murahan bang pain na tinibis saramian etinen si malaat di bang tuwing kiti bitapot sa law kiamat inaligan kiti Allah subhanahu wa ta'ala sa lawiyan edeme kaya pinsanan lay do bang pinikiti pinapati Allah subhanahu wa ta'ala etinen pagtatong juye serta tabangan na kiti tapot sa law kiamat sisiin esititan hada wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam.